Бу сыл үөрэхтээһин эйгэтэ эбии үөрэхтээһиҥҥэ туһуланар. Бүгүн Бэлэм буол плюс уонна Хатан сурунаал редакциялара төгүрүк остуолу тэрийэн ханнык хайысхаларга үлэни салгыы кэҥэтиэххэ диэн ырыттылар. Тэрээһиҥҥэ эбии үөрэхтээһин педагогтара, суруналыыстара кытыннылар. Екатерина Мосова сюжетыгар. Киһи хараҕар дэбигис көстүбэт быыкаа эттиги 205 төгүл улаатыннарар микроскобу Артем биология уруогар туһанаары толкуйдаабыт. Киниэхэ аҕата сүбэлээн ыйан-кэрдэн биэрбит. Олоххо туһалаах тэрил оҥоһуута бэрт судургу диэн Үөһээ Бүлүүтээҕи лицей үөрэнээччитэ быһааран сэһэргиир. Объектив маннык ылан баран туотай эргитэн баран линзатынан буола туохха камератыгар олордубуппун аны манна чугаһатар буолбута. Улахан оҕус дьиннээх оҕус микроскоп курдук гынар ман туох покрытиелаах Оҕону бары өттүнэн сайыннарыыга билигин республикаҕа тиһиктээх үлэ барар. Биэстэриттэн 18-рыгар диэри бары үөрэнээччиттэн 71 бырыһыана куруһуоктарга, секцияларга, студияларга дьарыктанар. Маныаха быйылгы эбии үөрэхтээһин сылыгар өссө туохха болҕомтону хатыахха диэн санааны педагогтар уонна айар үлэһиттэр тэҥинэн дьүүллэстилэр. Бастатан туран төрөөбүт тылбытын инники күөҥҥэ дьаһалдьаммыт хас да тылы баһылыахпытын наада уонна бу техническэй үөрэхтээһиҥҥэ ордук болҕомтону ууруохпут. Кэпсэтии, ырытыы сэргэх уонна суолталаах буолла. Оҕо аймаҕы иитии, кэрэҕэ уһуйуу өрүттэрин сэргэ материальнай базаны тупсарыы кыһалҕаларыгар тохтоотулар. Дьиэ-уот үксэ урукку эргэ тутуу, аны туран идэлээх үлэһит тиийбэтэ харгыстыыр, хааччахтыыр диэн педагогтар ыйаллар. Холобура ити IT-технологияҕа ылан көрөр буоллахпытыныгар кадр боппуруоһа уустук соҕус диэххэ сөп. Биһиги хамнаспыт кыратын учуоттааннар холобура ити өттүнэн бизнеска баран хаалаллар. Кинилэр онно элбэҕи сүүйэллэр буоллаҕа дии. Ол иһин ити боппуруос эмиэ көрүллэрэ буоллар үчүгэй буолуо этэ. Чөл олох оҕону эт-хаан өттүнэн сайыннарыы эбии үөрэхтээһин биир тутаах хайысхата. Итирээри инникитин бу өттүгэр үлэ өссө кэҥиэхтээҕин бүгүҥҥү кэпсэтиигэ эттилэр. Бу оҕо успуорда эбии үөрэхтээһиҥҥэ киириитэ хадыр кэнники этапка сылдьар курдук биһи бэйэбит көрүүбүтүнэн образование сыалыгар-соругар остаточнай принцибинэн үлэлээн олорор диэн бэйэм саныыбын. Так, ол биир өттүнэн оттон сыыһа. Төрөөбүт төрүт тылынан иитии-такайыы туһунан төгүрүк остуолга эмиэ ырыттылар. Бу ордук киин куоракка сытыы кыһалҕа. Күн аҥаарын оскуолаҕа үөрэнэр оҕо, күн аҥаарын аны куруһуоктарга, секцияларга, студияларга, кыра театрдарга дьарыктанан кэлэр. Онно мин көрдөхпүнэ педагогтар эмиэ сахалыы тылынан үөрэтэргэ улахан болҕомтону ууруохтаахтар. Бэлэм буол плюс уонна Хатан оҕо сурунаалын айар үлэһиттэр көҕүлээбит көрсүһүүлэригэр ити курдук үлэ уопута сырдатылынна, кыһалҕа да таарылынна. Ол түмүллэн, бишээккэ тахсан, эбии үөрэхтээһини сайыннарыыга тирэх буолуоҕа. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.